أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله. الحمد لله رب العالمين، والسلام على المبثوث رحمة للعالمين سيدنا ومولانا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد، أيها الأخوات في الله، أحييكن بتحية الإسلام، تحية أهل الجنة. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الحمد لله ثم الحمد لله رب العالمين. أمي الله بركادا، أمي الله تنو kanyoron hakili jigi Allah subhanahu wa ta'ala ka kwane haya bili lamba fo ka chaya mina tafsir gabi. Ya ayyuhallazina amanu ati'u Allah wa ati'u rasula wa la tubtilu a'malakum. Alhamdulillah. Allah tanu biyede. Ne ode fo ye ngoma sa wallahi tanu baye Allah ka jurube awna amtese kasara. Wa in ta'udu ni'matallahi la tusuha. Ay nema minke jonye, ay kota minke jonye, ay wasa minke jonye, ay bonya minke jonye. Wallahi ala ante min do ala ode kacha ambe min do. Akay mbarka damba jidi. Ali Islam ya nema. Al-Qur'an al-Karim kwa neba nema. Neba wala qad qaramna bani Adam hadamadiyan nema. Allah nimbolen ko feye بلبل تلي وكنتم أحدا فعلى فبين قلوبكم فأصبحتم بنعمة إخوانا وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين. أمي الله سانمو يتكو فوي تامبولو تكو كامي الله سانوي عليك جود بانا مي يافاني في كانكي بركة دبري متى غني الله في سبحانه neri au kelenkele aka hinana aka yafama aka mbo iblisa bolo ne ba mama kishama tugu ame domi komi bia kan kisi aka mbo abolo na hinani la ode hinaula dai ne ba na ikanda ite flitugu na ison mati kuna da nyina mayala Allah angani benyini masakelen fesa joka nyene maya ko dama kabalo ala doni kan kabalo tauhidi kan kabalo ala nyasranya kan kabalo ala kanun ka sabati ala kira ka sunna ka jumi bila bi se ka doni fo ala nota te se ka sarao ala on bi fo ki kan bo shetane bolo masa jabaru an ban sinsini to barka mai hakimu masani ko do masa mi be se kana gelona masami bese datigenda la kela wane ula masami bese musomi seri demarche kela la ka suma ka da glasi la kata di che mo beta bladinge kono masami bese meshi dona wane la masami bese shoni dona wane na masami bese nyeshi ni dona wane la masami bese kulukutu blala la kayala billahi ala ki kulukutu yala la kana fini wala vlani shegi ndo ela ki suma kida ko chete bisi etu ko bana. La ilaha illallah. Masamba sinsini to barkale sangolo wolom vlatigi dugukolo wolom vlatigi la rushitigi kureshitigi jetigi dafen bela jelenjigi tugu masa Allah anyan sinsini to la ilaha illallah. Masa magonye masa ni magosa masa neba anyan sinsini Allah to hadi madel na mo baga masa
masa min bɛ hadamaden ka ɲɛnamaya dilan depuis b'i ba kɔnɔ étape sur étape kana diɲɛnatigɛ nɔgɔya ye i tɛ bɔ dɔ la i bɛ taa dɔ la fo Allah subhanahu wa ta'ala bɛna hinɛ i la k'i ka ɲɛnamaya dafa qul inna salati wa nuski wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin la sharika lah wahada huwa Allahu allazi la ilaha illa huwa alimul ghaibi wa shahada masami na ka date tugu John bɛɛ ka datugu ala ka date tugu de ni sigira ka dala bi wasa k'i bonya anw y'an sinsin jabaru tɔgɔ barikalen de hakimu masa ni kodɔn masa masa min bɛ jɔn ka diɲɛnatigɛ ta ye k'i ka saya ta ye masa min ye alijannaba dilan ko ni maa min y'a to ale ta la khalidina fiha ka tasuma dilan k'a fɛrɛ ko ni maa min m'a to ale ta la khalidina fiha ko maa bɔnɛna maa min ye sugandili kɛ ala kotali la tare bɛ maa ye maa min nisɔndiyara ka Allah subhanahu wa ta'ala ka hakɛw kɔlɔsi k'i nin kɛlɛ la ilaha illallah masa man sinsin ni tɔgɔ barikalen halisa dɛ masa min bɛ dogolenw dɔn jɔn bɔnɛna jɔn ta tiɲɛna jɔn min ye masa caya barikada bɛ masa ye tanu bɛ masa ye masa min wallahi ni jɔn y'a kɛ kelen de kunna diyara tare b'i ye Allah an man sinsin ni tɔgɔ i ka hinɛ na halisa dogolen ni bangele mun bi ni bolo i tɔgɔw la ni maaw t'a dɔn Allah subhanahu wa ta'ala arrahmani masa kan sinsin ni tɔgɔ ye hinɛ fitini kelen an bɛ k'o de kɛ k'an yɛrɛ la fitinɛ la ilaha illallah ne ka darisu bɛ mɛsi de kan bi mashiba balawu haramu tatiɲɛ halaki a bɛɛ bɛ fɛn min nɔfɛ ni maaw tɛ k'a jate mɛsi sɔni ɲɛsini kulukutu bila ka wali cɛw la fitinɛ nga billahi la mesh kungolo meshi subhanallah masa min b'a to bi meshi tugu be ka tadu kabu kɔnɔ man sinsini tugu arrahmani masaw de fitinɛ na bi de diɲɛ hinɛ fitini be kɔnɔntɔn bɛ lahara maa sinto la billahi ala maa min b'i tile ka sira ala ɲɛ subhana ne sara meshi de na ese na yo nɛma ina arrahmani masa arrahmani rahim kan sinsini tɔgɔ barikale diɲɛ hinɛ fitinin tigi lahara hinɛ labɔlen kɛrɛnkɛrɛnlen tigi bɛɛ de bɛna sɔrɔ ni maa min siranna ala ɲɛ bɛɛ de b'a sɔrɔ ni siranna ala ɲɛ ye nka yan ta an bɛɛ data la kafiri b'a la o de y'a to jeliw y'aw nɔgɔ ko ninsɔn ni jugusɔn galon billahi yɛrɛ nɛgɛ don ni y'a dɔn ji ninsɔn ni jugusɔn bɛ tɛmɛ ala kan subhana ale de b'a da nin ma diɲɛ na k'a d'a ma lahara k'a d'a ma diɲɛ kɔnɔ k'a da nin ma k'a da jugu ma diɲɛ na billahi n'i taara i sigiɲɔgɔn sɔrɔ i nin don k'i bɛ hɛrɛ ka ye k'a bɛ k'i kɔrɔfɔ k'ale bɛ ka yala k'i mankutu tiɲɛ i b'i ka hɛrɛ tigɛ a la e tɛ se ka nin sɔn ka jugu sɔn i b'i nin de sɔn ala de bɛ nin sɔn ka jugu sɔn jeliw y'i nɛgɛn de dɛ k'i ye nin sɔn ni jugu sɔn ye an k'o to ala bolo o mankutu ka ɲi ala de la nin sɔn ni jugu sɔn a b'a di jɔn kelen kelenninw de ma minnu y'a ja ne ba ko maa min siranna ala ɲɛ ya ayyuhallazina amanu ittaqullaha haqqa tuqatihi wala tamutunna illa wa antum muslimun ma de sana ala ɲɛ maa minnu billahi ala subhanahu wa ta'ala ko a ye siran ɲɛ dɛ aw kana sa fiyewu fo k'a sɔrɔ kɛra mumini dafalen a ye mɔgɔ de wele mɔgɔ minnu nimaniyara lahara y'olu ta de ye koyi maa minnu siranna ala ɲɛ kɔni lil muttaqin wallahi minnu siranna a tigi ɲɛ ne ba ni ne ma siran ala ɲɛ dɛ n'aw siranna ala ɲɛ anw tɛ mɛn si kanu n'aw siranna ala ɲɛ ala ko wi anw t'a fɔ nɔ ala kira t'a fɔ ko wi anw k'a fɔ nɔ sallallahu alaihi wa sallam wallahi n'aw siranna ala ɲɛ anw tɛ mɛn si don kunkolo la an tɛ ɲɛsinin don an tɛ sɔɔni don n'aw siranna ala ɲɛ an kulukutu tɛ bɔ ka walicɛw fitinɛ ne ba maa de siranna ala ɲɛ maa de kunnadiyara maa min sen bɔ nin ko ninnu na k'i ɲɛsin ala ma o kɔfɛ an bɛ seereya ko maa si tɛ fo ala ala ne ba i kɔfilɛ dɔɔnin sa ne ba e ɲɛ tɛ ala ka hinɛ na e ɲɛ tɛ ala ka sankoloba la wa e ɲɛ tɛ ala ka dugukoloba in na wa e ɲɛ tɛ sanji la e ɲɛ tɛ yiridenw na wa e k'a lajɛ den b'a ba kɔnɔ ka bɔ cogo min i yɛrɛ kun lajɛ sa sankolo lajɛ ka dugukolo lajɛ rabbana ma khalaqta hadha batila subhanaka faqina azabannar ne bay ko fle doni kana so diɲɛ k'i mala sa
kofle idu sukun la wulisa ne bay masranwa e ka ala ka hine la jey kansa ite sranwa e masran sabe mami nyangede kanka sran kamo be mami nyede kanka sran ha sigara gele be mami nye o de kanka sran na jijugu bo ha ana joli kunu fo joli ku be poy ka bon noni da fe Allah ne ba barzaki dali benye e kanka sran kiyama kene benye e kanka sran balansi benye e kanka sran la ilaha illallah mizani benye e kanka sran ne bay masran lisa samba bidu joli benye ki bube baki koloba ka klaka glay kwaye ala ko sayate balote ite sayati nyana maya ene ba e manka sran ala ka hine la jey kansa kana songa retata ne ba hujata mbolo koy kaira lala Allah angonde be ya fayina la fe aka hinauna Allah ine mabe da fawngan koy ne bay mobli nyuma la jessa voyage kala ngana Allah ja avion be ta tuko mi kati jigi yo ka kolo ye gorbine climatiseur bi kasola mobli nyuma bi bolo 3 places bi bolo kananyine koy ko watako yawman turja'una fihi ila Allah thumma tuwaffa kullu nafsin ma kasabat wa hum la yuzlamun ambe seria ko machite fantiki ala ni ala indona wallahi ni ala indona flati faraka wallahi ni meshi do femi kira flanka fo parce que ala ko kamandai mo be flanka fo afle mo bara do ni fenfe mani ala nyake ikra mushriku yi parce que yefendo janyata ka Allah subhana kisini nemani baraka ko jidi bele ka sallallahu alaihi wasallam o kofe ya hayyul ladina amanu atiu Allah wa atiu rasula wala tubtilu a'malakum eneba idalen kofe alala ibeni selibayina ibeni sumbayina ibeni sarakati babayina idalen kofe alakira laka ala alakira labato sallallahu alaihi wasallam ikra cheye ikra musoye ikra demsenie ikra makorobaye ibe fantaya lawo ibe famaya lawo ibe nafulotigi lawo ati Allah wa ati rasulah ibe fulawo ati Allah wa ati rasulah ibe banalawo ati Allah wa ati rasulah nafulo chamane bi kunga ala labato ika alakira labato wala tubtilu a'malakum ni nkofe kanika baranyuma ncheni ala kotai mbalma muso kanika baranyuma ncheni meshi badonyi abla billahi jako ati jati nama jumuni hakeni tatnye sima to baraji sima jako neba jako famau iwelela fantamuso ewelela fama muso welela keguman korba welela jomso welela demseni welela ma korba welela aw be welela de kaw kasra alanye alaka ko kaw kana tugulike mimbe meshi fere mimbe meshi do kuna abe do min kuna abe do min ka dukono kaw bebe jahana meta suma kono ko alati yafa awma parce que ay alakira soso ay ala soso ay alakira soso billahi meshi kiti be komi glo mami e glo feri a izin be min bolo min ba ta ka wutola hali min be glo so yo yaw be dangalendu meshi fana be tindi subhanallah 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 la ilaha illallah ne bay wele la sa fama muso e wele la katikati tigi Allah e wele la dugu be janjo muso e wele la sa fama wele la fantan wele la keguma encore wele la nebe se dube la muso bangana yala e wele la mi be sumu ba onye fe kaya o comporter wele la mi be zikuru onye fe kaya o comporter ni ka turu kala jani ka leni e wele la chapotigi e wele la leni tigi wele la manani gari tigi hali jiti sega do kungolo fe e wele la la ilaha illallah kaw kana tugulike wala tubtilu a'malakum akno ka baranyuma unchiesa ene bani seliba inko fe ni sumba inko fe ene ba usutura dona do bi ku yere nege ko leni la ilaha illallah ene ba kana kulonge ka yere la sa ay ala tanatui ala ti meshi fe ay fara meshi la nebe na dalu dama daw ka meshi kan ngom so do ene wele dondola ako malmatu ne dem so fitini mabali ku ate so meshi sirima
ako wallahi donola le de ajaku ya ko fo kundi la ka meshi ka kuna deni be kule kumbe ka siri deni be ka kule kundi la be ka deni kungolo tinti a woro flanche deni nintigera ay ma baluku atete me santa ate santambo ako billah le be balimina deni sumana le ba kono ka snu la ja deni sara ene babi tamisa ambe tamisi san ala kota fle koy ambe tami ambe tami tasuma kono wa ambe tami aljanna kono wa aw yarate sharia tensa kan kata yoro mi ko donné ne baw ne de la kan fonga wajulu do la muso deni do bugo tigini ndo hap me nyama ko kilin wallahi bab manafeka dese bako ko alayid ale che fatwa kono nya tan flade ba le bolo ni ale ka dumini ke domi fona le fin ko sala danga dembe ta yalla abe fere munu ke abata do meshi la ka do akungulu la le kuma na feka dese dono la ta meshi pake du sa ka kle dur de ke ka digi ka jamanjamba bla ko fe aklele kundigi la kanida yo mi billahi ni alay jon kuna dia hey ifana ka do alay kuna dia koy ni mboma ko wajulu bay seminary be sena ko ane kala no bala chew bala muso bala busu kono ma bala halisa ambe ka kafriya kanyeshi Allah subhanahu wa ta'ala kame jana alala oda to alati munafiki fe innal munafiqina fi darkil asfali minan nar ayamun ke kablaw yerenye la harasa ya ayyuhallazina amanu taqullaha wal tamzur nafsin ma qaddamat lighadin wattaqullaha innallaha khabirun bima ta'malun amunu darani alala ayamu bla aw yerenye lahara meshia shoni wa nyeshini wa nye kanwa lengulu bla ka wali chew fitne wa ko foli wa doma kandon wa mori kandon ma soma kandon wa ma sogo nyimi wa hasidiya wa ben senkonia wa ma juguya wa billahi mo fu iklanka bla yerenye fuku jugu deni nani dakle gan fe do fendo nani jo akuna ko fey ma babe ka nye photo mka ko fey wolo so fima ne babulu afan be datugule ka aye ko man kan na ka ibolo dali duskuna ka ba sama kale bala kibe bagama muna ka ko meshi bi kuna iblene pour de la mini ni takata bla tasmala billahi ko fo yoromi ko chest na ka so bado da la be fale tasuma ne ba kana jo tasuma ina be koyi billahi be ablale meshi do na onye so da be odo meshi do na o de be doing billahi ala kira so bagani mo mu do fara kunze dika sallallahu alaihi wasallam alay to aka masala denis na tinto anyele la sui akoko fenyi fembo ali dusuna ka ba bla sui ngono ka le nyele la ne ba ni ne do e kanka muke taubatan nas tubu ila allah taubatan nasuha ya ayyuhallazina amanu tubu ila allah taubatan nasuha wa tubu ila allah jami'an ayyuhal mu'minin la'allakum tuflihun ngama tubi de billahi tarasu ko nyefo bay ba konde billahi ala me doni baw chelo be sugo munu fa ko be ni ngode ako mama foi teni ko foi la ilaha illallah foi teni ko abora ki ko ki je ka sara jangele mina nana be kabade firi tara ko suni ko ka jadoni ko fe quartier no tara kabta kabakar ne baw ngasi ne tara choro dinge do kono clé saba ni mo ko baw de ayro ira ka meshi toni ko to fe tout monde e meshi nyimi kana se deni ko lo maka deni toli billahi fo di mo ko be kala clé saba asabana de limo ba ya hira mola ala maso jonka teme he masenka kele ate kujona akanyanga tate kujona ina rabbika la shadid masenka nyine dika kele aflana anga bamako kilina deni fana meshi kada nie ko meshi kada ka te meshi ni kenaka bab manafeka de sa te seli foi manda musique la meko gorbine ite ni bondola ite dawo nyini jente dume koyi inyogon joli tara sa iti kun ko ta joli tara joli nyeto joli sara dem seniala itala jete ki ranyini mba bako ale pumana ka dese faida tikale la bale nyagar la korobo dongila nana fini ko ta sawsiki kaka danga dem finu ke jila meshi be fa ko bako ko aso kligan fa kini tike ka suko be kala ki sigi ka du danga den ko yi welela ini mbola sa
he pantolan dona wane meshi dona wane tini mboni ndowla wa la ilaha illallah nga malmatu kapma chocolat tenen kapma kule shudo ko bodi ni meshi billahi kube shuko de shuko be bodi ni golo de wulila uli malmatu mwolo ko ku ka shuko ku ka jibo shuka ka fini do ani meshi bela ku ka tizabani ya meleke oma billahi kabe wuli te kiyama deni tora dia be mizigi la mela ko fabi se nkota a kule kanye kele ki nyeshi bama kay meshi bon kuna melekel mautu be nko billahi bako kata garanti ale ko ka suma ale ko bla ko ma ina takata shudo ay mi nyini bia o so ne ba ala me wele tensa o te fly o te fo sabai seli bali ko wallahi alati mashi ka seli mine ka meshi tu kuna ka shoni tu shoni na ka nyeshi tu nyeshi la ye fendo fariere ka minta doyi billahi ala ko dololam funengeni do fatwa fata ka tada mo ku kono ka shukula wili wallahi shukola ko kale fini bon meleke nyele pokos ajili komi tubabu a pleni a chekai nga wallahi le jita yo mi kabe jikaka a commencer ka ke chocolat yi a boire chocolat la kana fi ka se ka dalin ke komi charbon ale boire ka beta fa wele ko ina ide na je den kumbe mun ke jiye kono ale tara so fa joli mi cigarette mina kale ko la hawla la quwwata illa billah ene banti nyuma ke wa ni sara jimi na mini kadi na jigini ka jigi billahi ala mautami ani dugu jabe mi kini min duni me gela mo be kini dun ka zame du ka sogodu ka klati ko fo ebe meleke bolo ebi la bayoro la ante ala nyini te sawa he ante gnyeto ete wa kale ko ke dembe bolo la niye mfaniye sigarti mina mfaniye e denke be tasuma kono ki den kuma min ka ko ene fane dente seli bali ko billahi la be keta wodi ato ni duna mo ko kono muso do mana dombi dugu je tu gongo la madali ni soro uti seli aba shike sela meshi mbe kuna seli mamine shoni mbe teke na seli mamine nyeshi ni mbe nyeshi la teke ma amamine billahi adoka seli ala te swala neba wele darima sakoi wele darima tubi kaseki alama taubatan nasuha miri ikatasi ikadoko jiefue ale kwa ina ukashuta netseka ni shungo shukira komi fima billahi cheni blene ndale cheni yele manadi ka ke gongo fi selibali afi wa meshi dona ka selite mine ala jesa bamako ya no musomani do jigina jikono billahi la miniti do asu de fogona akungolo ke akomi saka akungolo jenni hali bukelen ta la meshi tarami ala te meshi fesa bamako muso ko kute da Mexico ko ti segi Mexico kay doni ken tutula ko be muso sir konye ashionwo atorsa du abe haramui ikulo ken dati simple ça ala ti se ka foko wi ko jonka fo non jamais ibe kelele ta flala ate alaka sallallahu alaihi wasallam ka suna bainta suna mo mun bi ku ya ndege ka leni do ka disa do ka haramu do de billahi ni saraka to ala alati yafima anga laje anga tubi tubatan nasuha gongo bo ama ukungolo la mama matu do kone ma ko mami billahi ala ni shu sara ko ngata shuko ni meshi ba kuna ni ba kasange ka da ka mo man tafoni akale bandigi takabe shu kun foni ko ane bandigi mina le bolo shu ako bandigi ale bandigi blaka kala ta kwaye kala mine ako ni nya foni ba do wallahi ala te nantoyi mo so dia wele ka bo fo kai ayam sodo wela ko tafo mamiye ko ma be ka dine la sebi billahi ala o kone ma ko mami afara wajulu kan ika jon waju ni te cinema yede ni te ce sont des histoires yede musodi nana fa musodi fatwa yana le teru kana ma bi duko ala la abulla kabe meshi bodi kuna billahi la sade bora deni kumolo la ka bakin ka pake shuye ka fara den ka yu fla de jananja ke damandala wula dakeli ko sabo ayo mo tado sade snaka bokungulo la ka bakin ka ba fara den ka ube ko kuje ku jana jake ka tudi alama subhana mate sala ka kele ko sa mali ala dimine do ngo de do sugu ba kono akini billaha malote du ba makobi ibado ne ka sugu ngane do na sugu ba kono do ngo ne na ne be banadi au ka le jum so ni chio
a foi man jugu fo chaba ko munu bolo be wali muso kungolo la ka juga be ka jumu fa jumu kan i disi be wali che disi la ko kaleninda e disi ba disi la ko meshi ku monte la ilaha illallah jiya wuli la koy jiya wuli la de ene ba watubi madatu ku de bonda dayele lendo bonda sanuma wallahi ni mami sara kito meshi la ko nani be ala ko kiye ibe sa ala ka diminkan ibe sa ala dimine du ko wate je ma foila aflana ibe sa ka so ite tauhidi dunke ye asamana wallahi ite ala kanu so fokati isa ananina ite se ka ala batu ifanga be bay dawla be bay daraja be ba parce que femi bi kuna mandi alay akana ninjate ko histoire koy neba awma ala ka jon nebe nyera kuma ayo dium wala ya ayyuhal ladzina amanu udkhulu fi silmi kafa ya ayyuhal ladzina amanu ku anfusakum wa ahlikum nara kawira kun kisitas mama na ko demaya Allah kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'atihi dem sotigi abe muna dem kuna ibalole masa ate chela la fabe kaso kone sema kala edumbe dumini dama ala biti nyini ngakoy kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'atihi ni biye meshi fana bla ibonya nembe sala be jaima ni meshi bla ibe sani tauhidi ni meshi tuwe ka shoni ni nyeshi tuwe ki jikike ala ka bato wallahi be ala kanu soro ananina mashallah tabarakallah ibsika ala bato watubi madatu koyi mamunu ba jumuna ka yafa chama nyini ala fe Allah subhanahu wa ta'ala ay leidu chama tawwi ay yafa luma ayu bonya ayu kanu akeru fe wallahi subhanahu wa ta'ala ni tubi akasegi ko ala bi kanu وساروا إلى مغفرة من ربكم وجنات أرضها والسماوات والأرض عدة للمتقين الذين ينفقون في السراء والضراء والعازمين الغيظ والعافين عن الناس والله يحب المحسنين والذين إذا فعلوا فاحشة أو ظلموا أنفسكم ذكروا الله واستغفره لذنوبهم ومن يغفر الذنوب إلا الله ولم يصر على ما فعلوا وهم ay subhanallah be haketo hay nya dursi nga be foti doni bala be ya famani yorala wahum la ya'lamun ala kankana koy ulaika jazaohum maghfiratun min rabbikum wa jannatun tajri min tahtiha anharu khalidina fiha wa ni'ma ajrul amilin neba kibe mun kono tugu ite tubi ibe mun kono tugu ite tubi abe yafanyini me yafanyina ofe haya durusi takacha tuma do labe nyakami doni mbanyini awfe ne ba ay tubi ala ba kanu abe kawfe abe sunyawla abe kleka aljanna dawma aljanna la samanti so la samanti ala de kainsa masayinde kay ajrul amilin masayinde biseka ninke jonye koy wallahi masayinde biseka hine jona masayinde biseka jon sutura masayinde biseki segi biseka madomi fate bati balmate sinjite terite jenyoronte betora santora waritora finitora deontora nitara mwakula ni alahina na doula ibe nyamambo mina poubelle de fale meshla ita fale mashiga samara sengelena auta laje tewa ene baya laje koy haramu do de wallahi ala ko katibe ala kira ko haramu do kaw kanake Allah anga miransa dona sa maka mirita dona ala fi kana miri bila biteo kana miri kununa kana miri bila miri sinina billahi يوم الحساب يوم القيامة يوم تبلى السرائر فما له من قوة ولا ناصر ميرني نادي كابتا سراو كده نبا لك توبي نغياما لك توبي نغياما كوي لك توبي نغياما
alaka ya fama alaka hinana nala ma ya fama kuma da tambolo nala ma ya fama anta do amba ke chugomi jonju be sakiton nasa Allah domina alaba fima abdi rajahu fataqur fi turabi daqalu neba una ni pla bo fima ni jemanche meshi dona wane ene bani gnebe jora bikati na fade kabo ba fo ni muna nasa agobine edum bana kungolo datukuma kishi ke meshi dona kawali chew fitne esera anchogodi alaka tubi no ya nyokwe alaka yafa oma alaka yafa oma alaka nga kaburuke raudatu miriyadil janna ka kisi au fratu min ufari min iraq ka kisi tasmama ما فربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما اللهم تقبل توبتنا اللهم تقبل توبتنا اللهم تقبل توبتنا اللهم تقبل منا إنك أنت السميع العليم واتوب علينا إنك أنت التواب الرحيم نفلم يا رب مالا ندو نسابا ميرانا الله سبحانه وتعالى يرى وآخر دعوانا عن الحمد لله رب العالمين.